ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော် ဒေသနာတော်များကို မရွတ်ဖတ်မီ တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသည့် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်များ ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာ ဤဌာန ဤဒေသသို့ ပင့်ဖိတ်ပူဇော်ကြရအောင်။ Nīlayo nīlaṭhānamāpīto dātā ca lohitā. Nīlayo nīlaṭhānamāpīto dātā ca lohitā. Dhammā dhammā samiñjitā nikkhametu pāpattarā. ပဌာနလွန်တရား ခက်ခဲနက်နဲထူးဆန်း ပဋ္ဌာန်းတရားတော်မြတ်ကို taṃ-taṃ-taṃ အနုလုံး ပတိလုံး အဆုံးအစ အဖန်ဖန်ထပ်ထပ် သုံးသပ်ဆင်ခြင်တော်မူသော yassa bhagavato အကြင်ရွှေဘုန်းတော်သခင်ရှင်တော်မြတ်ဘုရား၏ nīlaṭhānamā စံမုတ်ဆိတ်တော် မျက်နှာတော်မှ စ၍ ထိုထိုညိုရောင် ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှ nīlayo နီလာရွယ်ညို ဖဲအညိုနှင့် ကြာညိုပွင့်ချက် မြညိုယက်သို့ လျှပ်လျှပ်စိုပြောင် ညိုမှောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhametu ဝန်းကျင်အောက်ထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ခွန်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Pītaṭhānamā ကိုယ်အရေးတော် မျက်လုံးတော်မှ စ၍ ထွေထွေ ရွှေရောင်ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှ pītā ca ရွှေနှစ်သိင်္ဂီ ရွှေအထီးနှင့် ရွှေရည်ရှင်သန်း ရွှေစင်ပန်းသို့ လျှံလျှံထိန်ဝေ ဝါရွှေသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည် nikkhametu ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ခွန်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Odātaṭhānamā ယူတော်သွားတော် မျက်ဖြူတော်မှ စ၍ ဖွေးလူဖြူရောင်ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှ odātā ca ငွေလရောင်ခြည် ငွေအထီးနှင့် ငွေရည်ရှင်သန်း ငွေစင်ပန်းသို့ လျှံလျှံဖွေးလူဖြူဝင်းသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkhametu ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ခွန်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Lohitaṭhānamā အသားတော် အသွေးတော် နှုတ်ခမ်းတော်မှ စ၍ ထိုဤနီရောင်ဘိတ်ဘိတ် ကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှ lohitā ca ကမ္ဗလာနီ သန္တာနီနှင့် ကြာနီပွင့်ချက် ပတ္တမြားယက်သို့ လျှပ်လျှပ်ထိန်ကြည်နီသော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkhametu ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ခွန်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Dhammā dhammā လက်ခြေပဝါတော် လက်သည်းတော်မှ စ၍ ခပ်ပင်းမကြွင်း ထိုထိုကိုယ်အင်္ဂါတော် စိတ်စိတ်မှ miñjitā ca ထန်းကျင့်နီပစေ ပန်းရောင်သွေးနှင့် နီသွေးလွင်လွင် ဝါကျင်ကျင်လောင် မောင်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkhametu ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ခွန်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Pāpattarā ca နဗံ အဇတဝဿန္တဝေ သံဝါထစ်ချုံမိုးရွာတုန်း၌ ရုန်းရင်ပြက်သန်းလျက်စေပန်းသော ပြန်မြန်ပြိုးပြက် တလက်လက်ထွက်သော ရောင်ခြည်တော်တို့သည်လည်း nikkhametu ဝန်းကျင်အထက် ဝဲရာရှက်၍ မြန်ထွက်ခွန်ပြုတော်မူကြလေကုန်မည်။ Tho bhagavā ဘုန်းတော်သရဖူ ဆောင်းတော်မူ၍ အောင်သူညွတ်ရုံး အထွတ်ဆုံးဖြစ်တော်မူသော ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်သည် me asmākaṃ ပဋ္ဌာန်းပစ္စည်း ဆက်သွယ်နည်းဖြင့် ဖွဲ့စည်းကလပ် ရုပ်နာမ်ဓာတ်ကို စွဲမှတ်သမုတ် အကျွန်ုပ်တို့၏ Tiretiretu စံပင်ကနိုင် ပန်းမြိုင်တော်ညို စိမ်းစိုနွယ်နှောင်း ဦးခေါင်းတွင်ခေါ် တောင်ထွတ်ပေါ်တို့၌ Ṭhātu ပဋ္ဌာန်းဉာဏ်သွား စံကစားလျက် Taṇhā ကိန်းဝတ်တော်မူလည်းပါ သုံးလောကကေရှောင် ရွှေဘုန်းကောင်း ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးဘုရား။ ပဋ္ဌာန်းရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာ ဤဌာနသို့ တရားပိုင်ရှင်ဖြစ်တော်မူသည့် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးအား ပင်းပိတ်ပူဇော် ရှိခိုးကြည်ညိုလို့ပြီးကြပါပြီ။ ဒါကြောင့် ပဋ္ဌာန်းတရား ဒေသနာတော်များ မရွတ်ပွားမီ ဤပတ်ဝန်းကျင်မှာရှိကြတဲ့ နတ်များနှင့်တကွ စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှာရှိကြတဲ့ နတ်ဗြဟ္မာအပေါင်းတို့အား ပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်များ နာယူကြည်ညိုနိုင်ကြရန် ပင်းပိတ်ပါဦးမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. သမန္တာ နှစ်သောင်းကျွန်းငယ် လေးသွယ်ကျွန်းကြီးအသီးသီး ယူဇနာ ဤစကြဝဠာ၏ ထက်ဝန်းကျင်အရပ်မှာ cakkavāḷesu ဖြစ်သူပျက်သူ ဇဗ္ဗူရိုက်ညောင်း စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းအပေါင်း၌ vasantā မျှတလုံးစုံနေထိုင်ကြပေကုန်သော devatā တန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တစ်ရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် အတြ ရှင်တော်မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော် ဤပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုဖွယ်ရာ ရွတ်ဆိုရာဒေသ ဤဌာနသို့ āgacchantu စိတ်မူကိုယ်မှု ရှေ့ဆောင်ပြု၍ ယခုမြန်စွာ ကြွလာတော်မူကြပါကုန်လော့။ Munirājassa တုမမြင် ဇဗ္ဗူကွင်း၌ လိုတွင်ထင်ရှားမြတ်ဘုရား၏ saggamokkhaдаṃ လူနတ်နိဗ္ဗာန်သုံးတန် အမြတ်ချမ်းသာတိုက်ကို နှစ်ခြိုက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော saddhammaṃ bhagavā ဗုဒ္ဓနှုတ်မိန့်ဟသည် ဓမ္မဥက္ကပဋ္ဌာန်းဒေသနာတော်တည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို suṇantu သရ ရှေးရှုအာရုံပြု၍ ယခုမှန်စွာ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော့။ Bhadantā စည်းဝေးရောက်လာ သောင်းတိုက်စကြဝဠာ အိုနတ်များစွာတို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ကျင်းပ ဤအခါကာလ သမယသည်ကား dhammassavanakālo သရယိုပိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ကြည်ဖြူ နာယူရမယ့် အချိန်ကာလကြီး ဖြစ်ပါပေသတည်း။ နတ်များပင့်ဖိတ်ပြီးတဲ့နောက် ပစ္စယုတ်ဒေသ ပဋ္ဌာန်း 24 ပစ္စည်းနဲ့ ပစ္စယနိဒေသ ပဋ္ဌာန်းပါဠိတော်တို့ကို အမြဲရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် မိမိတို့ရဲ့သန္တာန်မှာ ကိန်းအောင်ပြီးတော့နေတဲ့ ကာယအား၊ ဉာဏအား၊ အစွမ်းသတ္တိတို့ကို ပေါ်လွင်ထွန်းတောက်ထက်မြက်စေနိုင်ပါတယ်။ ရင်ဆိုင်ကြုံတွေ့ကျရောက်လာမယ့် ဘေးအန္တရာယ်အသွယ်သွယ်တို့မှ လွန်မြောက်ကင်းလွတ်နိုင်ပြီးတော့ စီးပွားလာဘ်လာဘများလည်း တနေ့တခြား ဒီလကဲ့သို့ တိုးတက်စည်ပင်အောင်မြင်နိုင်ပါတယ်။ ထို့ပြင် ကောင်းကျိုးဖြစ်စေမယ့် လောကီလောကုတ္တရာ ဆောင်ရွက်ချက်များ ပြ ပြီးစီးအောင်မြင်နိုင်ပြီးတော့ မကောင်းကျိုးဖြစ်စေမဲ့ ဆောင်ရွက်ချက်တို့ကိုလည်း အလိုလျောက် ရှောင်လွှဲပြီးသား ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်။ ဒီပဋ္ဌာန်းတရားဒေသနာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ခြင်းအားဖြင့် ဆင်ခြင်စဉ်းစားသုံးသပ်သောအားဖြင့် အဆုံးစွန်သောဘဝမှာလည်းပဲ နိဗ္ဗာန်ကိုမျက်မှောက်ပြုရခြင်းလို့ဆိုတဲ့ အကျိုးတရားရရှိနိုင်ခြင်းကြောင့် ဟောဒီပဋ္ဌာန်းအကျိုးတရားများဟာ ရေတွက်ပိုင်းခြားလို့မရနိုင်လောက်အောင် ထူးခြားလှပါတယ်။ ဒါကြောင့် သူတော်ကောင်းအပေါင်းတို့ ဒီပဋ္ဌာန်းဒေသနာတရားတော်တို့ကို ယုံယုံကြည်ကြည်ဖြင့် ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ကြပါလို့ဆိုတာ ရှေးဦးစွာ တိုက်တွန်းအပ်ပါတယ်။ Yaṃ tamaddaṭṭhātathitā samantato, vinissare satthu pāpasarīrato. Nayaṃ buddhe ñāṇasamuddhakosalaṃ, satthāya paññāya ca taṃ bhaṇāma vo. ဘောပွန်တော် ပဋ္ဌာန်းဒေသနာမြတ်ရာဇာ၏ ခါတော်သမယတုံလဘကို အရတော်ညောင်းအိုသူတော်ကောင်းတို့၊ yaṃ paṭṭhānaṃ အကြင်ပဋ္ဌာန်းတွင်ခေါ် တရားတော်ကြီးကို samantattha နဝရရောင်ရှိန် ရတနာကရနန်းရွှေအိမ်ဝဲ နဝရရောင်ရှိန် ရတနာကရနန်းရွှေအိမ်ဝဲ မွှေးသိမ်သောဉာဏ်စက္ခုဖြင့် ကြည့်ရှုဆုံးဖြတ်သုံးသပ်တော်မူသော satthu သတ္ထာ ဒေဝမနုဿာနံ ဂုဏ်တော်သံတို့ မိုးယံဘဝက်လွှမ်းကျော်တတ်သာ သကြ္စဇိနော စိတ်နေရော၏ sarīrato ရွှေတောင်နှုံးလျော်မြတ်ကိုယ်တော်မှာ pāpā ရောင်တော်ခြောက်သွယ်ပန်းနွယ်ပန်းညွန့်တို့သည် samantato ṭhitā ဝန်းကျင်နှံ့စပ်အရပ်ဒေသ ဆယ်မျက်နှာတို့သို့ vinissare စကဝါနှုတ်ခမ်းအထက်အဇတာပြေလျက်အောင် အဆန်းတကျယ်ရှက်ကူး၍ ကွန်မြူးထွက်ကြတော်မူကုန်၏။ Nayaṃ buddhe နယသကရနာမ ချီးကျူးအမည်ထူးလည်းရှိပေထသော ñāṇasamuddaghosaraṃ ညာဏသဂရဂုဏ်လျံပသာ sabbaññutā ရွှေဉာဏ်တော်၏ ghosaragaṃ မှတ်သားကျက်စားရလည်းဖြစ်ပေထသော taṃ paṭṭhānaṃ ထိုပဋ္ဌာန်းတွင်ခေါ် အဘိဓမ္မာတရားတော်ကို satthāya ca စက္ကဝေါ်ဖျားမင်းတရား၏ ပတ္တမြားရတနာကက်ပမလျက် ရောင်ဝါရှိန်လတ်သရာဓာတ်ဖြင့်၎င်း paññāya ca ဓမ္မသတ္တိချက်တိုင်းထိအောင် အသိဗန်မျိုးဉာဏ်ရည်မျိုးဖြင့်၎င်း bhaṇāma ပြီးပြင်းပြတ်သားရွတ်ပွားကြပါကုန်စို့။ Bhaṇāma အနန္တနယသမန္တခေါ်မှန်းမြတ်ပဋ္ဌာန်းကို လန်းဆန်းစည်ဖြာကြည်သရာဖြင့် ပြမတာဆုညွတ်ထားကြ၍ ဗောဓိဉာဏ်ရင့်သန်ထွာလာအောင် ရွတ်ပွားသရဲစဲကြကုန်ရာတည်း။ Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Hetupaccayo, ārammaṇapaccayo, adhipatipaccayo, anantarapaccayo, samanantarapaccayo, sahajātapaccayo, aññamaññapaccayo, nissayapaccayo, upanissayapaccayo, purejātapaccayo, pacchājātapaccayo, āsevanapaccayo, kammapaccayo, vipākapaccayo, āhārapaccayo, indriyapaccayo, jhānapaccayo, maggapaccayo, sampayuttapaccayo, vippayuttapaccayo, atthipaccayo, natthipaccayo, vigatapaccayo avigatapaccayoti, hetupaccayoti. Hetu hetutampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ hetupaccayena paccayo. Ārammaṇapaccayoti. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Sabbe dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ ārabbha ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, ye te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ ārammaṇapaccayena paccayo. Adhipatipaccayoti. Chandādhipati chandasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīriyādhipati vīriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Cittādhipati cittasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Vīmaṃsādhipati vīmaṃsasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Yaṃ yaṃ dhammaṃ garuṃ katvā ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ adhipatipaccayena paccayo. Anantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃsampayuttakā ca dhammā manodhātuyā Taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Manodhātu. Taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ anantaraṃ ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ anantarapaccayena paccayo. Samanantarapaccayoti. Cakkhuviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sotaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Ghānaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Jivhāviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Kāyaviññāṇadhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manodhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Manodhātu taṃ sampayuttakassa dhammā manoviññāṇadhātuyā taṃ sampayuttakānissa dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ byākatānaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ, samanantarapaccayena paccayo. Purimā purimā byākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ, samanantarapaccayena paccayo. Yesaṃ yesaṃ dhammānaṃ samanantara, ye ye dhammā uppajjanti cittacetasikā dhammā, te te dhammā tesaṃ tesaṃ dhammānaṃ samanantarapaccayena paccayo. Sahajātapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ sahajātapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ sahajātapaccayena paccayo. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ kiñci kāle sahajātapaccayena paccayo, kiñci kāle na sahajātapaccayena paccayo. Aññamaññapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññapaccayena paccayo. Nissayapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ, aññamaññaṃ nissayapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā, cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Mahābhūtā upādarūpānaṃ nissayapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ nissayapaccayena paccayo. Upanissayapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā kusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ kesañci upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ abyākatānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Purimā purimā abyākatā dhammā, Pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ upanissayapaccayena paccayo. Uṭubhojanampi upanissayapaccayena paccayo. Puggalopi upanissayapaccayena paccayo. Senāsanampi upanissayapaccayena paccayo. Purejātapaccayoti. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissaya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ purejātapaccayena paccayo. Manoviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ kiñci kāle purejātapaccayena paccayo, kiñci kāle na purejātapaccayena paccayo. Pacchājātapaccayoti. Pacchājātā cittā cetasikā dhammā purejātassa imassa kāyassa pacchājātapaccayena paccayo. Āsevanapaccayoti. Purimā purimā kusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā akusalā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ akusalānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Purimā purimā kariyābyākatā dhammā pacchimānaṃ pacchimānaṃ kariyābyākatānaṃ dhammānaṃ āsevanapaccayena paccayo. Kammapaccayoti. Kusalākusalaṃ kammaṃ vipākānaṃ khandhānaṃ kaṭattā ca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Cetanāsampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ kammapaccayena paccayo. Vipākapaccayoti. Vipākā cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ vipākapaccayena paccayo. Āhārapaccayoti. Kabaḷīkāro āhāro imassa kāyassa āhārapaccayena paccayo. Arūpino āhārasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ āhārapaccayena paccayo. Indriyapaccayoti. Cakkhundriyaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Sotindriyaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Ghānindriyaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. sevindriyaṃ sevāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Kāyindriyaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ indriyapaccayena paccayo. Rūpajīvitindriyaṃ ghatattā rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Arūpino indriyasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ indriyapaccayena paccayo. Jhānapaccayoti. Jhānaṅgāni jhānasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ jhānapaccayena paccayo. Maggapaccayoti. Maggaṅgāni maggasampayuttakānaṃ dhammānaṃ taṃsamuṭṭhānānañca rūpānaṃ maggapaccayena paccayo. Sampayuttapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ sampayuttapaccayena paccayo. Vippayuttapaccayoti. Rūpino dhammā arūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Arūpino dhammā rūpīnaṃ dhammānaṃ vippayuttapaccayena paccayo. Atthipaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ atthipaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Mahābhūta-upādarūpānaṃ atthipaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vuttati, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ atthipaccayena paccayo. Natthipaccayoti. Samanantaraniruddhacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ natthipaccayena paccayo. Vigatapaccayoti. Samanantaravigatacittacetasikā dhammā paṭuppannānaṃ cittacetasikānaṃ dhammānaṃ vigatapaccayena paccayo. Avigatapaccayoti. Cattāro khandhā arūpino aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cattāro mahābhūtā aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Okkantikkhaṇe nāmarūpaṃ aññamaññaṃ avigatapaccayena paccayo. Cittacetasikā dhammā cittasamuṭṭhānānaṃ rūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Mahābhūta upādārūpānaṃ avigatapaccayena paccayo. Cakkhāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Sotāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Ghānāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Jivhāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Kāyāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ cakkhuviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Saddāyatanaṃ sotaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Gandhāyatanaṃ ghānaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rasāyatanaṃ jivhāviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Phoṭṭhabbāyatanaṃ kāyaviññāṇadhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Rūpāyatanaṃ saddāyatanaṃ gandhāyatanaṃ rasāyatanaṃ phoṭṭhabbāyatanaṃ manodhātuyā taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Yaṃ rūpaṃ nissāya manodhātu ca manoviññāṇadhātu ca vattanti, taṃ rūpaṃ manodhātuyā ca manoviññāṇadhātuyā ca taṃsampayuttakānañca dhammānaṃ avigatapaccayena paccayo. Paccayaniddeso niṭṭhito. Ciraṃ pāletu vo buddho dhammo rametu manase, saṅgho ṭhātu sukhaṃ sabbe devā mānentu vo sadā. ဩဒုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့ကို ဗုဒ္ဓော သုံးလောကထိုထား သဗ္ဗညု မြတ်စွာဘုရားသည် ciraṃ ကာလထောင်တာ ရှည်မြင့်ကြာအောင် pāletu ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ Pāletu ဘေးမသီရန်မခ အေးကြည်ချမ်းမြအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေတည်း။ ဩဒုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့၏ manase အတွင်းစိတ်နှလုံးထဲ၌ dhammo မြတ်စွာဘုရား၏ တရားစစ်တရားမှန်သည် ramatu ကိန်းဝပ်မွေ့လျော် စံပျော်ပါစေတည်း။ ဩဒုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား saṅgho သာသနာတော်မှာ ရှိတော်မူကြသည့် ပုထုဇဉ်အရိယာ နှစ်ဖြာသော သံဃာတော်မြတ်အပေါင်းသည် sukhaṃ ကိုယ်၏ချမ်းသာခြင်း စိတ်၏ချမ်းသာခြင်းကို vā sukhaṃ လောကီလောကုတ္တရာ နှစ်ဖြာသော ကောင်းကျိုးချမ်းသာကို ṭhātu ကောင်းစွာမသွေ ပေးသနားတော်မူပါစေတည်း။ ဩဒုမ္မာကံ ပဋ္ဌာန်းတရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြည သင်အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့ကို sabbe အလုံးစုံကုန်သော devā သမ္မာဒေဝ လောကစောင့်ကြ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့သည် vā မိမိတို့နှင့်သက်ဆိုင်ရာ နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်အပေါင်းတို့က jarā နေ့ရောညဉ့်ခါ ဘယ်ခါမလ ခါခပ်သိမ်း mānentu တို့ကို အမျှပေးဝေငှစို့ တို့ကိုမေတ္တာထားကြသူတွေဟူ၍ အားရကြည်ဖြူမြတ်နိုးစောင့်ရှောက်တော်မူကြပါစေကုန်သတည်း။ Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ, sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya, sīlaṃ rakkhantu sabbadā, Bhāvanābhiratā hontu, gacchantu devatāgatā. Ettāvatā ca ဤမျှအတိုင်းအကျိုးရှိသော ဒေသနာအစဉ်ဖြင့်သာလျှင် Amhehi ပဋ္ဌာန်းဒေသနာမြတ်ရတနာကို သရ ရိုဘိတ်ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ဖော်ထုတ်အကျွန်ုပ်တို့သည် sabbadā နေ့စဉ်ကြည်နူးဆည်းပူးလေ့လာအပ်သော puññasampadā မနောဝေဖြာဇောစေတနာနှင့် ဖွေရှာအားပြုပွားမှုကုသိုလ်ပြည့်စုံခြင်းကို sabbe ကြွင်းမဲ့ဥသုံးအလုံးစုံကုန်သော devā မနောဟတရာသဘောကျလျက် သောတသဝနာနတ်များစွာတို့သည် anumodantu ကြည်သာစိတ်လွမ်းလွန်အေးချမ်း၍ ရွှင်လန်းဝမ်းမြောက်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbasampattisiddhiyā ခပ်သိမ်းရိတ်ငြိမ်းစည်းစိမ်ဥစ္စာ ရတနာအသီးသီးပြီးစီးခြင်းငှာ saddhāya ရွှံ့ညွှန်နောက်ကြည့် ပတ္တမြားထိကကြည်သည့်အလား လေးစားယုံကြည်သောသရတရားနှင့် dānaṃ အသုံးအဆောင်ပရိဘောဂဒါနဝတ္ထုအစုစုတို့ကို dadantu နည်းများမဟုအလှူရေစက်လက်နက်မကွာ ပေးလှူနိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Sabbadāni ညင်္ဂါဘယ်ခါမလခါခပ်သိမ်း sīlaṃ ကိုယ်နှုတ်စိတ်အားသုံးပါးအစု ဂရုဓမ္မကျင့်သီလကို rakkhantu ပုဆိုးခါကိုမြဲစွာဝတ်သလို မချွတ်ပုံသေစောင့်ရှောက်နိုင်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Bhāvanābhiratā ယုံနာစည်ပင်ကမ္မဋ္ဌာန်းဘာဝနာ လွန်စွာမွေ့လျော်ပျော်ကြကုန်သည် hontu မုတ်ချမသွေဖြစ်ကြပါစေကုန်သတည်း။ Āgatā ပဋ္ဌာန်းတရားစိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညောင်း စကြဝဠာတိုက်တစ်သောင်းမှ ကြွညောင်း၍လာကြကုန်သော devatā တန်ခိုးအာနုဘော်လွန်ကျော်ထင်ရှား သမ္မာဒေဝနတ်များတို့သည် gacchantu ဘေးရန်မသန် မိမိတို့ဗိမာန်နန်းဆီသို့ ကြွမြန်းတော်မူကြကုန်ရာသတည်း။ ဒီကနေ့ သာသနာတော်နှစ် 2548 ခု၊ ကောဇာသက္ကရာဇ် 1366 ခု၊ သီတင်းကျွတ်လပြည့် အဘိဓမ္မာခါတော်နေ့၊ နေ့ထူးနေ့မြတ် အချိန်အခါကာလသမယ၌ ရန်ကုန်တိုင်း သင်္ဃန်းကျွန်းမြို့နယ် စံပြရပ်ကွက် မဟာစည်မေတ္တာအေး သာသနာ့ရိပ်သာအတွင်း၌ ရွတ်ဖတ်ပူဇော် ဟောကြားတော်မူအပ်သော ပရိတ်တရားဒေသနာတော် Parittamantato tāyati rakkhatīti parittaṃ လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း မိမိတို့၏ကိုယ်တွင်းကိုယ်ပ အိမ်တွင်းအိမ်မ ဆိုင်တွင်းဆိုင်ပ နှစ်ဌာနနှင့် ပတ်ဝန်းကျင်မှာ ကျရောက်လာမယ့် ဘေးဒဏ်ရန်စွယ် အန္တရာယ်မှန်သမျှ မကျရောက်အောင် တားဆီးစောင့်ရှောက်ပေးတတ်တဲ့ ပရိတ်တရားတော်မြတ်ကို နာယူကြည်ညိုကြရအောင်။ ပရိတ်တရားတော်ကို မနာယူမီ ရှေးဦးစွာ ထိုပရိတ်တရားတော်ကို ဟောကြားတော်မူသည့် သဗ္ဗညုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးကို ပရိတ်ရွတ်ဖတ်ရာ ဤနေရာဤဌာနသို့ ပင့်ဖိတ်ပြီးတော့ ရှိခိုးပူဇော်ပါမယ်။ အားလုံးလက်အုပ်ချီထားကြပါ။ Aṅgīrasassa uṇhāya daṭṭhā hi te tarantiyo, vajirā va virocanti, jino me ṭhātu tittake. Aṅgīrasassa အယုတ်အလတ်အမြတ် ပိုင်းခြားလွန်ကြိုးစား၍ သုံးပါးဆယ်လီ ပါရမီတော်အဟုတ် ဇာတိတော်ဂုဏ်တို့ကြောင့် ခြောက်ရောင်စုံကွန်မြူးလျက် အင်္ဂိရသလို့ဆိုတဲ့ဘွဲ့ထူးကို အကြူးကန့်ခိုင် ဘက်မပြိုင်နိုင်အောင် လက်ကိုင်ရရှိတော်မူသော ဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီး၏ ပမုက္ခန္တရေ မျက်ခုံးတော်နှစ်သွယ် အလယ်ဗဟိုတည့်တည့်၌ သင်္ဇာတာယာနုဖြူထွားထွား ကောင်းစွာပေါက်ဖွား၍ ဖြစ်တော်မူလာသော ဥန္နာယဆွဲ၍ ဆန်းလျက် နှစ်တောင်ခန့်ရှည်လျားသဖြင့် စိန်သားနှင့်အသွင် ငွေနန်းကြီးအမြင့်ကဲ့သို့ ဖြူစင်ဝင်းသစ် လက်ရာရိပ်ခွေရုံ စိန်ကြယ်ပွင့်အနေပုံလော အုံနှလုံးခေါ် မွေရှင်တော်ဓာတ် လွန်ထူးမြတ်သည့် အရပ်တော်မှ၎င်း ဓာတာဟိဇာ ပတ္တမြားခေါင်းရန် နှင်းဆီပန်းကဲ့သို့ နီမြန်းသောနှုတ်ခမ်းတော်တို့ဖြင့် မပေါ်အောင်ဖုံးပိတ်၍ထားအပ်သော သွားတော် 40 ဆွဲတော်လေးစု ဖြူဖြူရာရာဓာတ်တော်ဒုတို့မှ၎င်း သေတရံတိယော ပုလဲအနေ စိန်စစ်နမို ဘောဖြူငွေရွက် ဖြန့်ကျက်စီချယ် ငွေကြယ်ရောင်သန်း ကေလာသာငွေတောင်ကို နေရောင်လွှမ်းပြီးသကဲ့သို့ မြတ်လေးပန်းစပယ်ငုံ ကြာဖြူပွင့်ဝတ်မှုံလော ပုံပမာကပ် စိန်တောင်ကို တိမ်ရောင်ဟပ်ပြီးသကဲ့သို့ တလျှပ်လျှပ်တဘိတ်ဘိတ် တရိပ်ရိပ်တလီလီ ထိန်ပြောင်ကြီးသည် စိန်ရောင်ကြီးဓာတ် ဖြူဖွေးသောဆင်းတော်မြတ်တို့သည် ဝဇိရဝ စိန်နှင့်စိန်သည် ဖြူဖွေးတောက်ပြောင် စိန်သားတောင်ကြီးကဲ့သို့ ဝိရောဇန္တိ ဖူးမြင်ရသူတို့၏စိတ်ဝဲ အထူးဘဝင်မှာကြည်နူးလောက်အောင် ရွှင်မြူးတက်ကြွဘက်မမျှသဖြင့် လှပဆန်းကြယ်တင့်တယ်တော်မူကြပါပေကုန်၏။ သောဇိနော ထူးထွေဆန်းလီ စိန်ရောင်ကြီးတို့ကြောင့် အင်္ဂိရသံ ဘွယ်ထူးခံသည့် ငါးမန်အောင်ပြီး ထိုဘုရားရှင်ကိုယ်တော်မြတ်ကြီးသည် မေအမကံ ယုံနေနံသာ ထိုနှစ်ဖြာကို သက္ကာယစွဲအထင်လွဲ၍ ငါပဲသမုတ်အကျွန်ုပ်တို့၏ တိသကေ ဥကောင်းရတနာမြတ်ရာ ထားတင်ဥထိပ်ပြင်၌ ဓာတုဘေးရန်ခပ်သိမ်း ကင်းငြိမ်းစေမှု မေတ္တာပြု၍ ကျေးဇူးကိုယ်တိုင် ခိုင်ခိုင်မတ်မတ် ရပ်တန့်တည်နေတော်မူလည်းပါ စိန်ရောင်ကြီးနေတနုံကဲ့သို့ ရွှေဘုန်းတော်သခင် အရှင်မြတ်ကြီးဘုရား ပရိတ်ဒေသနာတော်များ မရွတ်ဖတ်မီ အနီးပတ်ဝန်းကျင်နှင့်တကွ စัจ java လတိုက်တစ်သောင်းမှ နတ်ဗြဟ္မာပေါင်းတို့အား ပရိတ်တရားတော်များ နာယူကြည်ညိုနိုင်ကြရန် ဗိမာန်တကပြုပါမယ်။ Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Dhammassavanakālo ayaṃ bhadantā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Ye santā santacittā tisaraṇasaraṇā ettha lokantare vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇabyāvaṭā sabbakālaṃ, ete āyantu devā varakanakamaye merurāje vasanto, santo santo sahetuṃ munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yakkhā devā ca brahmano, yaṃ amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisiddhitatthaṃ, sabbe taṃ anumoditvā samaggā sāsane ratā, pamādarahitā hontu ārakkhātu visesato. Sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavatu sabbadā, sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā, aggito vā udakato vā, pisācato vā khāṇukato vā, kaṇṭakato vā nakkhattato vā, janapadarogato vā asaddhammato vā, asandiṭṭhito vā asappurisato vā, caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi, nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ gaṇhantu. သမန္တာ နှစ်ဆောင် ကျွန်းငယ်လေးသွယ် ကျွန်းကြီးအသီးသီး ယူဇနာ ဤစัจ java ဠာ ၏ထက်ဝန်းကျင်ရပ်မှာ cakkavāḷesu ဖြစ်သူပျက်သူ ဇဗ္ဗူ ယိုင်ညောင်း စัจ java ဠာ တိုက်တစ်ဆောင်အပေါင်း၌ vasantā မျှတလုံးစုံ နေထိုင်ကြပေကုန်သော devatā တန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တစ်ရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် devatā တန်ခိုး ဣဒ္ဓိပတ် ဂုဏ်တစ်ရပ်နှင့် ပြည့်စုံပေလတ် နတ်မြတ်နတ်ကောင်းနတ်ပေါင်းတို့သည် atthadassino မြတ်ဘုရား ဟောကြားထုတ်ဖော် ဤပရိတ်တရားဒေသနာတော်ကို ကြည်ညိုဖွယ်ရာ ရွတ်ဆိုရာဌာန ဤဒေသသို့ āgacchantu စိတ်မူကိုယ်မူ ရှေ့ဆောင်ပြု၍ ယခုမြန်စွာ ကြွရောက်တော်မူကြပါကုန်လော။ Munirājassa အတုမမြင် ဇဗ္ဗူခွင်၌ လူတင်ထင်ရှား မြတ်ဘုရား၏ သဂ္ဂမောက္ခဒံ လူနတ်နိဗ္ဗာန် သုံးဒဏ်အမြိုက် ချမ်းသာသိုက်ကို နှစ်ခြိုက်ပိုင်ပိုင် ပေးစွမ်းနိုင်ပေထသော saddhammaṃ bhagavā ဗုဒ္ဓနှုတ်မိန့်ရသည် ဓမ္မဥက္က ပရိတ်ဒေသနာတော်တည်းဟူသော တရားတော်မြတ်ကို suṇantu သရ ရှေးရှုအာရုံပြု၍ ယခုမှန်စွာ နာယူတော်မူကြပါကုန်လော။ Bhadantā စည်းဝေးရောက်လာသော တိုက်စัจ java ဠာ အိုနတ်များစွာတို့ ayaṃ kālo ဓမ္မသဘင် ဆင်ယင်ခြင်းပါ ဤအခါကာလ သမယသည်ကား dhammassavanakālo သရယိုဘိတ် ပီတိစိတ်ဖြင့် နှစ်သိမ့်ကြည်ဖြူ နာယူရမယ့် အချိန်ကာလကြီး ဖြစ်ပါပေတော့သတည်း။ မဟာမင်္ဂလပရိတ္တဟု သဗ္ဗဝေရိ အောင်ပြီးချမ်းသာ ရှည်စွာအသက် ဘုန်းကျက်သရေ ထွေထွေမင်္ဂလာ ပြည့်စုံရ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘုန်းကျက်သရေ မင်္ဂလာထွေထွေတို့ဖြင့် ပြည့်စုံစေရန် မင်္ဂလသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yammaṅgalaṃ dvādasāhi cintayiṃsu sadevakā, suṭṭhānaṃ nādhigacchanti aṭṭhatiṃsañca maṅgalaṃ. Desitaṃ devadevena sabbapāpavināsanaṃ, sabbalokahitaṭṭhāya maṅgalaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Atha kho aññatarā devatā abhikkantāya rattiyā abhikkantavaṇṇā kevalakappaṃ jetavanaṃ obhāsetvā Yena bhagavā tenupasaṅkami, upasaṅkamitvā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhāsi. Ekamantaṃ ṭhitā kho tā devatā bhagavantaṃ gāthāya ijjhāpāsi. Bahū devā manussā ca maṅgalāni acintayuṃ, ākaṅkhamānā buddhānaṃ brūhi maṅgalamuttamaṃ. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā, pūjā ca pūjanīyānaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā, attasammāpaṇidhi ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito, subhāsitā ca yā vācā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Mātāpitu upaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho, anākulā ca kammantā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho, anavajjāni kammāni etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo, appamādo ca dhammesu etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā, kālena dhammassavanaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ, kālena dhammasākacchā etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ, nibbānasacchikiriyā ca etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etaṃ maṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā, sabbattha sotthiṃ gacchanti taṃ tesaṃ maṅgalamuttamaṃ. Maṅgalasuttaṃ Vorakkhattu. Maṅgalasuttaṃ. Maṅgalasuppayitto မြတ်သည် Hotu မာကံ ပယိတယ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညါသင့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ မင်္ဂလာ ကျက်သရေ လက်လက်ဝေအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ဘယ ဥပတ်သတ်ဖြတ်ခန္ဓာ ဒုဗ္ဘိက္ခာနှင့် ရောဂါဖျက်ဆီးမှုကြီးထွေရာ တွေ့ရောက်လာသော ယာနီတ ဘူတ ရတဏ ဟု တေဇလျံ ထိတ်သုတ်ပရိတ်ကို စိတ်သစ္စာမှု ရွတ်ဖတ်ပြုလော့လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း ကပ်ကြီးသုံးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ရတဏသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Paṇidhānato paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo, dasa upapāramiyo, dasa paramatthapāramiyoti, samatiṃsa pāramiyo, pañca mahāpariccāge, lokatthacariyaṃ ñātatthacariyaṃ buddhatthacariyanti, tisso cariyāyo pacchimabhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke māravijayaṃ sabbaññutañāṇappaṭivedhaṃ dhammacakkappavattanaṃ nava lokuttaradhammeti, sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu tiyāmarattiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā, koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā, yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyā pure, rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ, khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, sabbeva bhūtā sumanā bhavantu, Athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe, mettaṃ karotha mānusiyā pajāya, divā ca ratto ca haranti ye baliṃ, tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā, saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ, na no samaṃ atthi tathāgatena, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ, yadajjhagā sakyamunī-samāhito, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yambuddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yathindakhīlo paṭhaviṃ sito siyā, catubbhi vātehi asampakampiyo, tathūpamaṃ sappurisaṃ vadāmi, yo ariyasaccāni avecca passati, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye ariyasaccāni vibhāvayanti, gambhīrapaññena sudesitāni, kiñcāpi te honti bhusaṃ pamattā, na te bhavaṃ aṭṭhamamādiyanti, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Sahāvassa dassanasampadāya, tayassu dhammā jahitā honti, sakkāyadiṭṭhi vicikicchitañca, sīlabbataṃ vāpi yadatthi kiñci, catūhapāyehi ca vippamutto, chaccāpi thānāni abhabba kātuṃ, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Kiñcāpi so kammaṃ karoti pāpakaṃ, kāyena vācā uda cetasā vā, abhabba so tassa paricchādāya, abhabbatā diṭṭhapadassa vuttā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Vanappagumbe yathā phussitagge, gimhānamāse paṭhamasmiṃ gimhe, tathūpamaṃ dhammavaraṃ adesayi, nibbānagāmiṃ paramaṃ hitāya, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Varo vareṇṇū varado varāharo, anuttaro dhammavaraṃ adesayi, idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Khīṇaṃ purāṇaṃ navaṃ natthi sambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā aviruḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Yaraṇasuttaṃ vorakkhatu. Yaraṇasuttaṃ yaraṇasuttaṃ ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumakaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ကပ်ကြီးသုံးဖြာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ပူဇာနှလုံးပျက်ပြုံးဥစ္စာလူတကာလည်း မေတ္တာမပွားညှဉ်းဆဲများလျက် အိပ်စက်မပျော် ညှိုးလျော်ကျဉ်းမြောင်း မကောင်းအိပ်မက် ဝိတက်ဗျာပါရှိသောခါမို့ မေတ္တာပရိတ် ကြံစိတ်ရွတ်လော့လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း လူနတ်ပုဂ္ဂိုလ် ချစ်ကြည်ညိုစေရန် မေတ္တာသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yatthānubhāvato yakkhā neva dassenti bhīsanaṃ, yamhi cevānuyuñjanto rattindivamatandito, sukhaṃ supati sutto ca pāpaṃ kiñci na passati, evamādiguṇūpetaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Karaṇīyamatthakusalena yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca appagabbho kulesvananugiddho. Na ca khuddamācare kiñci yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu sabbasattā bhavantu sukhitattā. Ye keci pāṇabhūtatthi tasā vā thāvarā vanavasesā, dīghā vā ye vā mahantā majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye vā adiṭṭhā ye va dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā sabbasattā bhavantu sukhitattā. Na paro paraṃ nikubbetha nātimaññetha katthaci na kañci, byārosanā paṭighasaññā nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttamāyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averamasapattaṃ. Tiṭṭhaṃ caraṃ nisinno vā sayāno yāvatāssa vitamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāramidhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyya punaretīti. Mettasuttaṃ vorakkhatu. Mettasuttaṃ မေတ္တာသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumakaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား Rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ လူနတ်များစွာ ချစ်ခင်လာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ကိုက်ခုတ်သကြား မြွေဖားကင်းသန်း စုန်းဖမ်းနတ်တိုက် ကိုယ်၌ပြုသူခွင့်မူရှိရာ မည်သာခန္ဓာ ပရိတ်လှကို နေ့ညခါခါ ရွတ်ဖတ်ရ၏လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း အဆိပ်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ခန္ဓာသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Sabbadhijjhātīnaṃ dibbamantāgadaṃ viya, yannāseti visaṃ ghoraṃ sesañcāpi parissayaṃ. Āṇākkhettamhi sabbattha sabbarā sabbapāṇinaṃ, Sabbadopi nivāreti parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāpathehi me, chabyāputtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhāgotamakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dvipādakehi me, catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ apādako henti, mā maṃ henti dvipādako, mā maṃ catuppado henti, mā maṃ henti bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā, sabbe bhadrāni passantu mā keci pāpamāgamā. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sariṃsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me rakkhā, katā me parittaṃ, paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Khandhasuttaṃ. Ārakkhatu khandhasuttaṃ. Khandhasuppayutto မြတ်သည် ဟောတု မှားကမ်း ပရိတ္တရာ စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါလျက် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အစိတ်ဘေး ဝေးကွာ လွတ်ချမ်းသာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ရာဇာမျက်မှန် ဒေါသထန်၍ ဘေးရန်အပြင် သန်ချေခြင်းနှင့် ကြိုးကွင်းဘဏ္ဍ တွေ့လကမူ၊ မောရသုပ္ပင် ပုရိတ်ဝင်ကို ကြည်လင်ယိုကျိုး ရှိခိုးပြုလျက် နေထွက်နေဝင် ရွတ်တုံဆင်လော လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အချုပ်အနှောင်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် မောရသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ morayoniyaṃ, yena saṃvihitā rakkhā mahāsattavanejjarā, cirassaṃ vāyamantāpi neva dakkhiṃsu gaṇhituṃ, brahmamantanti akkhātaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Udetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayī. Morasuttaṃ. Ārakkhatu morasuttaṃ. မောရသုတ်ပရိတ်ဒေသနာ တော် မြတ်သည် ဟောတု မှားကမ်း ပရိတ္တရာ စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါလျက် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ အချုပ်အနှောင် များစွာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ မီးလျင်လောင်ပြီး ဘေးကြီးရှိက ဝတ္တပရိတ် အောင်ဟိတ်သရဇယ် မီးဘေးပျက်၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ် မီးဘေး ကင်းဝေးစေရန် ဝတ္တသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Pūrentaṃ bodhisaṃbhāre nibbataṃ vuṭṭhajātiyaṃ, yassa tejena dāvaggi mahāsattaṃ vivujjayī. Therassa sāriputtassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyiṃ mahātejaṃ parittaṃ bhaṇāma he. Atthi loke sīlaguṇo tissanto seyyanuddayā, tena tissena kāhāmi tissakariyamuttamaṃ. Āvajjitvā dhammabalaṃ dhāretvā pubbake jine, tissabalamuuttāya tissakariyamakāsahaṃ. Santi pakkhā apattanā santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate paccamā pajalito sikhī, vijjeti soḷasa karīsāni udakaṃ patvā yathā sikhī, tissena me samo natthi esā me tissapāramī. Vuṭṭhāsuttaṃ vorakkhattu. Vuṭṭhāsuttaṃ ဝတ္ထသုတ်ပရိတ္တာရဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ္မာကံ ပရိတ္တာရ စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့်အမျိုး ကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhattu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ မီးဘေးအဖျားဖျား ကင်းဝေးကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ကိုယ်ဝယ်မှုကြီး ရောက်တုန်ပြီး၍ ကြက်သီးမွေးညှင်း ထခြင်းခက်တလျော် ကြောက်လန့်သော်ကား တေဇော်ထွန်းပ ဒဇကကို မှန်လှစေ့စေ့ ရွတ်အောက်မေ့က ချမ်းမြေ့သာယာ ပျောက်ငြိမ်းရာ၏လို့ဆိုတဲ့အတိုင်း ကြောက်လန့်ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ဒဇကသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yatthānussaraṇenāpi antalikhepi pāṇino, patiṭṭhamadhigacchanti bhūmiyaṃ viya sabbaraṃ. Sabbupaddavajālamāyakkasorādisambhavā, gaṇanā nāsamuttānaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupabyūḷho ahosi. Atha kho bhikkhave sakko devānamindo deve tāvariṃse āmantesi: Sassīmarissa devānaṃ saṅgāmagatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Mamaṃ yo dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa yo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi vo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyissati. Taṃ kho pana bhikkhave sakkassa vā devānamindassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahiyyethāpi nopi pahiyyetha. Taṃ kissa hetu? Daggo hi bhikkhave devānamiddo avitarāgo avitadoso avitamoho, pirūsampi uṭṭharati palāyitiye. Esā kho bhikkhave evaṃ vadāmi. Dassetumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā rukkhamūlagatānaṃ vā tuññāgāragatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, mameva tasmiṃ samaye anuttareyyathā. Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha dhammaṃ anussareyyātha, svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opaneyyiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Mamaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha, supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi yo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhi anuttarati apalāyiti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ etadavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussaretha sambuddhaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokayiṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati. Dhajagga-suttaṃ ဟောရခတု။ Dhajagga-suttaṃ ဓဇဂ္ဂသုတ် ပရိတ် ဒေသနာတော် မြတ်သည် ဟောတုမ္မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသည့် အမျိုးကောင်းသား အမျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ထိတ်လန့် ဘေးဘယ ကင်းစင်ကွာ ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ ရောဂါ အထူး ဘီလူး သဘက် နှောင့်ယှက် ဖမ်းလာ အာဍာဏာတိယပရိတ္တ ဟု ကြည်စွာမြတ်နိုး ရှိခိုး ရွတ်ကာ ဘေးကင်းကွာ ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ဘီလူး သဘက် အနှောင့်အယှက် ဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် အာဍာဏာတိယသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ် ပူဇော်ပါမယ်။ Appasannehi nāthassa sāsane sādhusammate, amanussehi caṇḍehi tarākibbitākāribhi, parisānaṃ sattassānaṃ ahiṃsāya ca guttiyā, yaṃ deseti mahāvīro parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Vipassissa ca namatthu cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi ca namatthu sabbabhūtānukampino. Buddhaboddhassa namatthu nhātakassa tapassino. Namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato. Kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu saccapputtassa sirīmato. Yo imaṃ dhammaṃ deseti sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassituṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti Gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Ete caññe ca sambuddhā anekasatakoṭiyo, sabbe buddhā samasamā sabbe buddhā mahiddhikā. Sabbe dasabalūpetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti āsavaṃ ṭhānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradaṃ, brahmacakkaṃ pavattenti loke appaṭivuttiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, bhaddantā lakkhaṇūpetā sītānubyañjanādharā. Byāmappabhāya suppabhā sabbe te munikuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe khīṇāsavā jinā. Mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Dīpā nāthā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, gatī bandhū mahassāsā saraṇā ca hitesino. Sadevakassa lokassa sabbe ete parāyaṇā, esāhaṃ sirasā pāde vandāmi purisuttame. Vacasā manasā ceva vandāmi te tathāgate, sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sadā sukhena rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, tehi tvaṃ rakkhito santo mutto sabbabhayehi ca. Sabbarogavinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Tesaṃ saccena sīlena khantimettābalena ca, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimasmiṃ disābhāge santi bhūtā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Dakkhiṇasmiṃ disābhāge santi devā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Pacchimasmiṃ disābhāge santi nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Uttarasmiṃ disābhāge santi yakkhā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Puratthimena dhataraṭṭho dakkhiṇena viruḷhako, pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ. Cattāro te mahārājā lokapālā yasassino, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Ākāsaṭṭhā ca bhummaṭṭhā devā nāgā mahiddhikā, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Iddhimanto ca ye devā vasantā idha sāsane, tepi amhe anurakkhantu ārogyena sukhena ca. Sabbītiyo vivajjantu, soko rogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Āṭānāṭiyasuttaṃ rakkhatu. Āṭānāṭiyasuttaṃ အာတာဏာတိယသုတ်ပရိတ်တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတုမ္မာကံ ပရိတ်တရား စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါသည့် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhantu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ မိစ္ဆာ နတ်ဘေး ကင်းဝေးကွာ ကောင်းစွာ မသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ မထီပျင်းပြ ဣဋ္ဌိယလည်း သားလမဖွား ခက်ခဲငြားသော စကားသစ္စာ မှန်စွာပြုဘိ အင်္ဂုလိဟု မည်ရှိခေါ်ဆို ပရိတ်ကိုလျှင် ရေကိုသုံးကာ စစ်ပြီးကာမှ မှန်စွာမန်းတိုက် ဤ၌အန္တရာယ် စင်ကြယ်လွတ်ငြား သားလျှင်ဖွား၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း အန္တရာယ်ကင်းငြား မီးဖွားစေရန် အင်္ဂုလိမာလသုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Parittaṃ yampanāḍḍhassa nisinnaṭṭhānadovanaṃ, udakampi vināseti sabbameva parissayaṃ. Duṭṭhīnā gabbhavuṭṭhānaṃ yiṃsatādeti tiṅkhaṇe, therassaṅgulimālassa lokanāthena bhāsitaṃ, kappaṭṭhāyehi mahātejaṃ parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Yatohaṃ bhagini ariyāya jātiyā jāto, nābhijānāmi saṃsissa bāṇaṃ jīvitā voropetā, tena tejena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Aṅgulimālasuttaṃ urakkhaṭu. Aṅgulimālasuttaṃ အင်္ဂုလိမာလသုတ် ပရိတ်ဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumakaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṭu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ အန္တရာယ်ရှင်းကာ ဘေးကင်းကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ နာဖျားတာရှည်မကြည် စိတ်လက်မသက်မသာ တွေ့ရောက်လာသော ပရိတ်တော်ဘုဇင် ကြည်ရွှင်သစ္စာ ရွတ်ခါဖြင့်ပင် ရောဂါဆင်း၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း ရောဂါဘေးမှ ကင်းဝေးစေရန် ဘုဇင်သုတ်တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Saṃsāre saṃsarantānaṃ sabbadukkhāvināsane, sattadhamme ca bojjhaṅge mārasenāpamaddane. Bujjhitvā ye cime sattā tibhavā muttakuttamā, ajātimajarābyādhiṃ amataṃ nibbhayaṃ gatā. Evamādiguṇūpetaṃ anekaguṇasaṅgahaṃ, osadhañca imaṃ mantaṃ bojjhaṅgañca bhaṇāma he. Bojjhaṅgosatisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, vīriyampīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare. Samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā, muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā. Saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ, gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito, sunaṃ therena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ. Sammoditvāna ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ, maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ, etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Bojjhaṅgasuttaṃ urakkhaṭu. Bojjhaṅgasuttaṃ ဘုဇင်္ဂသုတ် ပရိတ်တရားဒေသနာတော်မြတ်သည် Hotumakaṃ ပရိတ်တရား စိတ်ထားကြည်ဖြူ နာယူကြညသည့် အမျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhaṭu ကိုယ်လည်းကျန်းမာစိတ်ချမ်းသာ၍ ရောဂါများစွာ ကင်းစင်ကွာအောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ သူရိန်ဖမ်းလာဇာတာဆန်းလက် မျက်ပျက်ဆုပ်ယူ ဂြိုဟ်ဝင်ဂြိုဟ်ထွက် ဂြိုဟ်ပျက်ဂြိုဟ်စား ဂြိုဟ်နင်းများနှင့် သက်သွားသက်ရောက် ဆယ်ပေါက်တိုင်ကျိုး အဆိုးစုံစု ရာဟုစံကဲ ပြားစွဲနိမိတ် များတိတ်နာဂတ် မြင်လတ်လေက ပုပ္ပနဟု တေဇထွန်းပေါ် ပရိတ်တော်ကို ပျော်ပျော်စီးဖြန်း ရွတ်မုတ်မှန်းက ဘေးဖျန်းအန္တရာယ် ကိုယ်ဝယ်ရှင်းကွာ လွတ်ချမ်းသာ၏လို့ ဆိုတဲ့အတိုင်း မိမိတို့ရဲ့ ကံဇာတာဆန်းလက် တိုးတက်ကောင်းမွန်စေရန် ပုပ္ပနသုတ္တံကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပါမယ်။ Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yaṃ dunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggo dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sadā sukhī bhavantu te. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evameva jayo hotu jayassu jayamaṅgale. Aparājitapallaṅke sīse puthuvipukkhale, abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu. Padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇe. Padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane, arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Pubbaṇhasuttaṃ ဟော rakkhatu. Pubbaṇhasuttaṃ ပုပ္ပန္နသုတ် ပရိတ္တရား ဒေသနာတော်မြတ်သည် ဟောတု မဂ္ဂံ ပရိတ္တရာ စိတ်ထား ကြည်ဖြူ နာယူကြညါလျှင် မျိုးကောင်းသား မျိုးကောင်းသမီးတို့အား rakkhatu ကိုယ်လည်း ကျန်းမာ စိတ်ချမ်းသာ၍ ဇာတာ ဆန်းလဲ လျင်လျင်တတ်အောင် ကောင်းစွာမသွေ စောင့်ရှောက်တော်မူပါစေသတည်း။ တိမန္တလေ စရံ သံဃနက္ခတ္တပရိဝါရိတံ သဒ္ဓမ္မ တိတလောဘသာဇနသန္တာပနသကံ ပညာစက္ခုံ ကရံ ပူဇေ ဗုဒ္ဓ ပုံ နိဗ္ဗာန် မန္တလံ သံဃနက္ခတ္တပရိဝါရိတံ အရိယာရှစ်ပါး တပိသသံဃာတော်တည်းဟူသော နက္ခတ္တရာ ကြယ်တကာတို့ ဝန်းကျင်ပတ်ခြံရန်တော်မူအပ်ပါပေထသော သဒ္ဓမ္မ တိတလောဘသာဇနသန္တာပနသကံ ဓမ္မခန္ဓာပေါင်း 84000 အေးမြချမ်းကြည်သော တရားအရောင်တို့ဖြင့် များမြောင်လှစွာ သတ္တဝါတို့၏ ဆယ့်တစ်ဖြာညည်းလောင်သည် မီးကိုလည်းပဲ အပြီးတိုင်ပယ်သတ်တော်မူနိုင်ပေထသော ပညာစက္ခုံ ကရံ လေးရန်သစ္စာနည်းနည်းစွာကို ကောင်းစွာမျှော်ရှု ဉာဏ်ပညာစက္ခုကိုလည်း ပြုတော်မူတတ်ပါပေထသော တိမန္တလေ မဇ္ဈိမတိုက်တွန်း အဝန်းတွင်မှ အလတ်ကျဉ်းကျယ် လမ်းသုံးသွယ်၌ စရံ စရံတံ မြင့်မိုနှိုင်းရာ ဘောဓိချာကို ဗဟိုမှာထား ကြွသွားတော်မူတတ်ပါပေထသော ဗုဒ္ဓပုံ နိဗ္ဗာန် မန္တလံ ဘုရားရှင်ကို ရောင်ပြုပါ